Hey everyone, welcome back to my channel. Tæ myntu yow pynyoo phi kamno chet tah mo. Tæ ini style toh i Karbi style, tangwa uni tah artoh tu tah wa yoh phi chalum chakhlum mo, artoh mte tu par chayung le artoh ar hoi bam tu. Uni toh u tah wa yoh i da um mo. Da um tæ wa yoh i da um sning ni wa em wa phai i. Tæ tu tæ pynpait ini video hadooh kut yoh phi wam nur kam chet agi. Bang sngat ruk ruk na. Tæ chim o nu kho nong ar kham yow grind no. Ini de sa ingredients am kami u kho he ar kham yow grind ye o, dep itæ u rsun. Ni u rsun yow, tæ e bai pynsnih le, grind ye hadooh wa da lawet ha, hadooh wa da ni ha mo, mo ong i Khasi. Tæ kam tæ u grind ye. So chna khar yow. Tu i tpai no, tæ ni um wa ju. Tu um. Ni um wa ju yow phi tu drop by drop, drop by drop. Ni um hani wa jnguit, wa jnger sa um dih the i. Tang yow phi jnguit tpai nong, tang pa em ni wa mih hani. Kam um cha. Kam um cha so drop by drop. Ni toh traditional khar ni. Yong i bru Karbi Anglong mo, Bhoi mo. Yow am ni drop by drop yow bang hano. See, oh my God, this looks so nice. Drop, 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 drop. Am tu sa joga yow. Am ni boi ya ni ni. Tæ kattæ yow chet o nu tah kattæ, di yow phi da tu o hani ha jong ding. Dep itæ ni wang, tu wang dep khait, dep pynkhuid, dep sait mo. Tæ yow tu naga ni wang de pyntliw tu naga, toh ki daw jiam ngo chipiat, daw yow hi phi kamnu rukom chet o. Tæ itu ar ga ne wang. Manda dep ar ga ne wang. Tæ yow the o, sa ni khar di mo. Tæ ni khar yow the kamwa chi teiñ khuri haro, hapoh chi khuri, di antar o, tæ am tu the o. Manda dep wa itu, dep tæ yow tymmo gi, yow chet gi hadooh wa jiam wa wang. Tæ daw pa, daw wai o, tæ yow pa jam jai, tæ ni yow, ri rap jiam wa wang, tang war pu em tuid yow se. Yow kiñ i nong i in khiaw. Tæ am ni he, aram the um o, tæ nit hi um khar tu, tæ slow, low flame mo chet o. Low flame toh pynheh ha, ya in khiaw, tæ am tu chet ga hadooh jiam do wang. Dep tæ manda jiam ne wang, yow pynyoo phi daw em chu ingredients wa tu ni mo. Tæ am ni wa u kiñ o, yow tuid ya ro wang, yow jiam. Tæ Tæ ni hadien 40 minit dep chet ga. Tæ kiñ ba yow ha wa yi phi chidop ro nong yow tuid ha tu wang tæ tangwa jai tæ jai daw tuid yi go mo. To ni khar tæ khor go tæ pynjiam go yi jhur, pynjiam smat go yi jhur tæ. Tæ ini tæ kamwa da 40 minit ro da em chet agi. Dep itæ yow the ini tæ ni wa grind yow phi u kho u rsun. Tæ ini yow the ini. Tæ manda the ini tæ yow kiñ ha ini yow mix ha. Tæ ini le i bloh, bloh mylliñ ma, tæ itu i bloh kattæ tu na. Tæ yow kiñ ha ini di miat ne ha wa mix ha di miat ne ma. Tu ni wa ro ma, tæ yow chet yow sam tæ sa 20 minit, dep tæ ready yow bam yow chibiat. Tæ yow biat tu da i mo pynchet yow jai ne. Tæ yow le, tæ taste test i. Bang mo, bang mo. Bang ha mo, da mad o da sñiaw bang ha, wi khroit khroit ha, wi toh snah ha, toh hew. Kjap le pruk pruk na, tæ bang ha. Tæ phi le kat itu wa yoh, tæ try wan kani recipe. Kian ka rot ne? So good. Lut ini. Pang ha su yo.